Yay! Yoying! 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 Si Mike ang yoying! Yay! Outside! Si Mike ang yoying! Ano yung kilikili ko eh? Yoyiwa! Ang itim ko na dito. Yay! Yoyiwa! Sorry, hindi yata matutupad ang... Grabe si Mike ang attitude! Okay lang yan, Iwa. Okay lang yan. Okay lang yan. Yoyi! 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 May payong pala. May payong naman pala. Papakainit pa. Ay! Yoyi! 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 Ay, yoyi ni Mike! Grabe! Hindi niya naman yung payong. Go, Mike! Bawi, Mike! Ay! Be! May payong, be. Yoyi! Gareta! Gareta Sing! Kau. Ay. Yay! They're not narrowing here. MSC, konti na lang, oh! Ingat! Masaan naman ni Kiri ko, ah? Grabe, nangingitim yung kilikili ko. Yay! Yay! Grabe, cheesy! Ay! Hindi makita. Go, Kau! Yay! Yoying! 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 Ano bang yoying? Gabi ay daw, oh! Cheesy! Line ball! Sigaw na siya inside! Hoy! Inside na nga! Go, Aldrin! Baho, ah. Sabihin mo, Bea, toyo, toyo. Yoying! Service by Nuestro. Ay, ito pala. Go, yoying! Go, Yoying! Nice, Mike! Pasok. Ay! Yay! Yoying! Ang sakit na ng balikat ko. Yay!